Ech begréissen iech dann zum 15. Part vu Splatoon 2, der Octo Expansion. Also mir haten elo d'Schnalz, ach ech weess net wéi mer et sollen ausdrécken, gemeeschtert an ech denken mir hunn d'Spaghetti Monster, hoppla, dat kréie mer nach ëmmer net hin, och no 15. Part, oder mir kréien et nach ëmmer net hin. Also Spaghetti Monster schéngt komplett ze sinn, mir gesinn also hei de Wirrwarr geet virun an haut maache mer dann D04 viru mat der Propelzbüren an mir gesinn E muss erëm snipen an op de Propellerplattformen zum Zil fueren. Also dat gëtt ganz ganz interessant. An dir mierkt och uewe riets, ech hunn bëssen offline gespillt, am Sënn vun ech hunn offline mer bëssen Fric ugesammelt an ech denken ech hat iech et gesot, dat ech dat probéiere géif. Den C03 hunn ech nach net gepackt, do war erëm vill Salz inklusive. Muss wierklech kucke wéi ech de Projet esou zu Enn brénge wäert. Kann och sinn, datt ech eng kleng Livestream-Session maachen, muss ech dann am Internet kucke. Ech mengen do kréie mer eppes geléist. Also de Kleckskonzentrator mat der Klecksbombe muss mer dann hei benotzen. Schon gesinn, ech si gespaant, wat elo op eis hei duerkënnt. Ah, dat sinn déi do. Kann schon einfach... Oh mein Gott. Ja, dann ass eng Plattform. Mhm. Wëss awer, dat dat do guer net mer gefält. Voilà, dach, dat do gefält mer. Okay, also war och soss näischt ze fannen. Cool Propeller Moment. Uh, déi Musek kënnt mer bekannt vir, hunn ech keng gutt Erënnerung do, gell? Nee. De Level. Ech wëll net. Do geet net duer, ne? Da muss ech wierklech erof. Oder? Ja, au. Dat ass elo e Moment, wou s de mir an Video Titanic op Musek abaue wëll. Dat do ass déi, an dee Schäiss dréit och nach déi ganzen Zäit, gell? Mhm. Huet sech absolut gelount, dat Spill unzemaachen. Et huet sech gelount dat Spill effektiv unzemaachen. Ech hu grad näischt gesot, well ech mech misse konzentréieren. Also erëm e Level, deen vill, vill Challenges huet, vun der Analys hier. Letz, oh, schon letzte Checkpoint. Aha. Mee ech muss awer eppes zouginn, e gëtt bësse mir ze repetitiv scho bal. Okay, ech hunn näischt gesot. E gëtt net repetitiv, e gëtt ganz, ganz interessant. Kann ich do einfach ignoréieren? Ja, wann keng Tënt huet, wär vielleicht net so gutt. Also et dréit nach ganz gemittlech. Do, das ass nach So das Thema Gemittlechkeet. Aber déi ass da lo gedo. Gemittlechkeet ass net gedo. Just eng grouss Rolli komm schon drop. Okay, mir kommen drop a mir hunn de gepackt. Ähm, Dir mierkt also och een Sniper dee lues ass, packt dee Level do. Zimmlech interessant Level, mee wéi ech bëssen ugedeit hunn, vläit deelweis ze repetitiv. Du hues och déi Plack do gesat an du hues misse mat engem Probeller just drop schéissen. Hätt kënnen och effektiv bësse méi krass sinn am Sënn vu mam Sniper méi Kills ze maachen oder esou. Du huet déi eng Passage gesinn, ech sinn einfach do laanscht gedüst ouni déi circa 6 Géigner do. War natierlech keng schwéier Géigner ze kréien. D'Goldfischkanone hu mer da krut. An dir gesitt, mer sinn genau an der Halschent mat 40 vun 80, natierlech mat puer där doter déi mer hunn, mee 50 Prozent Bal 50 Prozent hätte mer da vum Let's Play gemeeschtert. An dat no 15 Parts, da wësst dir jo nach wat op iech duerkënnt. An ech si gespaant ob ech dëst Joer et wäert nach hikréien dat Spill hei ze finishen oder ob et e kompletten Desaster gëtt. Sou, mir hunn also am D momentan eng gutt Linn déi mer do hunn, déi mer bäihalen a mir gi bäi den D05 an ech gesinn, Trëff all 7 Kugelschalter. Mhm. An der Billardhalle gi bësse Billard spillen, also mam Sniper huet bëssen dann de Flair och erëm deen Touch, dee se engem do ginn. Et stoung lo Gott sei Dank jo awer net do alleguer mateneen treffen. Voilà, mir huelen dat wat eis ugi gëtt als Tipp. Oh mein Gott, dat ass awer geil Waff. Méi grouss wéi den Inkling a sou, ne? Dat muss sécher. Oh Gott, nach Maximum, ma jo sécher. Bon, ech schwamme lo mol fir d'éischt hei. So sief Schaltere bis ech treffen, wann ech déi mol giff gesinn, ne? Ah. Ich weess, wat mer maache mussen. Musse mat der beknackter Bowlingkull Kugel dat do maachen. Voilà. Dat do war lo zum Beispill schon e schlechte Schoss. Ja. Kann ich dat do schon machen, ne? Ah, okay, steht. Ähm, ja. Do gesinn wir da lo, kann e Bowling spillen, den TL Bendeka kann kee Bowling spillen. Das war also genial gemacht, dat do. Vun den Entwickler vun dësem Spill. Jetzt mal e bësse virréckelt. Yes! Dann, ah, wieso, okay. Ich rechne gerade, mir wäerte 5 Schëss am Ganzen hunn an da steht se so beknackt do. Da war der Blödsinn. Ja, leb wohl, schöne Welt. Ähm, hm. Level, den wahrscheinlich machbar ist, mal engem Trick. Da flitt se do driwwer, gell? Ech kënnt sou katzen, awer sou eppes vun. Wat ech bal gemengt, ech hätt e gudden Wee do erausfonnt gehat. Oh, okay, also mir därfen se och net verléieren. Also das ass dann eng Schwieregkeet am Level gi mat der Sprungschanz dohannen. Ah, dat do kann och schon knecken. Never mind, ich krieg sogar noch einen Punkt. Den do klappt. Oh no. Do kann am Fong net so schlecht aus. Na, dann ginn se do darum den, den Knäppchen do machen, gell? Da kann ich hei mich so den erstellen an einfach zielen. Oh, dat war gutt. Egal wat man. Äh, dat ass déi grouss Fro. Kréien d'Spiller aus Splatoon 2 dat do och ouni... De gudden Online, de gudden Internet hin. Hu mer dëst Joer schon eng Kéier missen, dach, mir hu schon eng Kéier missen cheaten. Ech muss bësse vläit erëm Feingefühl op d', ah, da hu mer de Feingefühl vläit net gebraucht. Gees de nach e Schrëtt virun? Natierlech net. Dee Moment, wou am Spill misst, wéi deemools mam Gamepad, am Gamepad ähm, déi Blos, déi Blosfunktioun misst ginn, dann einfach misst äh, Dingens, also d'Bowlingkugel nach e bësse viru blosen. Mir maachen et nach eng Kéier, mee ech wäert de ganz hei muss ech eng Kéier den Internet vläit benotzen. Oder vläit mam Feingefühl erëm e bësse méi schaffen. Ech wëll, dass den do iwwerhaapt eng. No. Soll er net, ech hunn déi do net gesi gehat. Da probéieren wir elo direkt. Also vielleicht net clever meier. Wenn ich do elo huele ginn. Oh mein Gott, so ass de Level mir drin. Léiere mer daraus. Alles eng Kéier vläit kucken éier de Level start. War oder war dee virdrun net do? Also mir wëssen also, mir hunn do nach eng kleng Hëllef. Ech mengen awer wierklech, déi schwéierst Passage ass déi, deen hannen do ze kréien an der Luucht. An dat deen do iergendwéi esou anstänneg flitt, dass de eppes domadder erëm ufänke kanns. Den ass ganz schlecht. Da fällt einfach ganz op, gell? Holy shit. Onméiglech. Ech gesi vläit mech elo hei komplett blaméieren, wann ech déi lescht Déngens do net kréien an se läit genau viru mer, gell? Ech gesinn et kommen. Well do ass näischt dertëscht. Ech ka Bowling spillen. Okay. Ech hu mech net blaméiert. Et ass alles okay. Et ass alles am Gréngen. Ech soen awer éierlech, ouni déi Hëllef do am Eck mat där weiderer Tëntepatroun, nennen ech se mol, wär dee Level do sau schwéier gewiescht an wär wierklech eng grouss Challenge gewiescht. Mee och erëm ouni ze cheaten gepackt. Ech wollt schonn hei undeiten, mussen déi éischt Kéier schonn erëm eis Tricker benotzen an deem Let's Play. Mee och dat do hu mer gemeeschtert a mir kréien, wat kréie mer iwwerhaapt do? Also mir hunn e Gold, also Goldfëschkanoun, Power, oh eng Powermuschel, hat ech awer lo ni drop gerechent. Ech hat léischter wéi un Breath of the Wild e Croc, also op Lëtzebuergesch gesot e Stéck Schäiss geduecht, dat do vläit kënnt erëm gewiescht sinn. Dat ass och sou e Spill, Breath of the Wild, do sammelen d'Leit wierklech 800, 900 Stéck Schäiss, Schäiss-Stécker, voilà, elo hu mer d'Wuert fonnt. A mir hunn awer hei eng Muschel fonnt aus dem Muschelkaas, also hu mer wierklech hei den D, Den D-Linn, Linie, huet dann bësse sou Twanked-Modien als Thema. Dat hu mer dann och no 4 Levels erausfonnt. Mir maachen da lo hei den D06 respektiv C01 mat der, mam Schienenried. All Zil innerhalb vum Zäitlimit ze zerstéieren. Hu mer deen do net? Nee, deen hu mer net gemaach, soss hätt ech gecheat. Soss hätt ech wierklech gecheat gehat, mengen ech erëm. Dat war e bëssen ze séier dat do. Mee hey, mir hunn keng. Dach, mir hunn eng Limitatioun. Mir hunn eng Zäitlimitatioun. Dat ass och, kuck einfach sou den Ecstasy-Mode lo, dee mer do erëm hunn. Wo ass Munch iwwerhaapt op déi Dénger drop? Ah dach, ech muss drop. Muss ech déi ganz eropkommen. Dat innerhalb vun enger Minutt. So bëssen eng Ecstasy-Ronn. Ech mengen, mir mussen de Level esou unginn. Mir musse fir d'éischt mol ganz eropkommen an da kënne mer ënnen nach e bëssen do ronderëm wurschelen, op Lëtzebuergesch gesot. Hu mech och e bëssen hei erëm méi seriö higesat. Ah, dee geet natierlech déi falsch Richtung. An da muss een do erëm vläit eropkommen. Dee geet an déi falsch Richtung. Ja, da ass eng schwéier Passage fir dat do ze packen. Oh Gott. Ech weess net, ob do grad gutt ass, wat ech hei maachen. Also, mir sinn um gudde Wee. Do hat ech och nach bal krut gehabt. Just, boah. Also ech maachen einfach de Verglach mam éischte Level vun haut. Dat war eng komplett Vitessdifferenz, déi mer elo hunn. An hei ass erëm esou eng Ecstasy-Phas. Wéi gesot, mir kucken elo mol ganz eropzekommen. Also dat gutt an der Zäit. Muss elo just déi Këscht an der Mëtt do kréien, ne? Und da kënne mer eis am Rof schaffen. Owen huet eng gefeelt an ëm déi 3, also do musse mer éischt si kucken déi an der Mëtt besser do ze kréien. Mir cheaten, mir hu jo genuch Money. Ne Quatsch, mir, mir huelen eis enke Liewen. Sou plem plem si mer scho rëm an dem Spill. Mee ähm, ech gi mer ëmmer direkt déi éischt hei sichen awer. Well déi éischt esou lost do ass. So, hei nach iwwer hei. Voilà, dat do war gudde Schoss. Déi déck hei och nach siche ginn. Déi do och nach professionellen Battle hei. Da si ze komplett erofgefallen, mee dat do war et derwäert. Dat do war et net derwäert. Mir verléieren ze vill Zäit erëm hei. Mir ginn erëm hei riwwer. Mir ginn net doriwwer. Sou, elo gi mer riwwer. A lass. Oh mäi Gott, mir hunn nach Faarf krut. Oh, Jesus Christ. Huh, dat war knapp. Also, dat war wierklech Pixelatschéier, fir do erëm nach Faarf opzelevelen. Holy moly, dat war richteg gäile Level. Bëssen hei op Ecstasy erëm den TL Bände kram, mee dat do war definitiv derwäert. Déi do Zeen muss ech mir och eng Kéier eranzéien, wéi knapp dat do wierklech mat der Faarf war. Also, mir hunn haut dann och do deen do, lo weess ech mol, vläicht Schutzwall heescht deen dann, wou mer ëmmer erëm draknätschen an net méi no hannen an no vir kommen. An ech mengen, mir hunn haut e gudde Part gehat. An ech kuck mol just, och, och, och erëm alles an der Zeitlimit. Ech mengen, mir hunn wierklech haut eent, zwee, dräi, bon, dräi Levelen hu mer gemaach, ouni ze hacken, ouni ze cheaten. Natierlech bësse Monete leie gelooss, mee ech mengen, mir komme mat engem Plus an dësem Let's Play Part hei eraus. An ech denken och, et ass awer Zäit fir iech ze loossen. Hunn eng Kéier elo 21 Minutte gesinn an ass am Fong eng gutt Längt vun engem Let's Play. Ech soen iech erëm décke Merci fir d'Nokucken. Nächst Woch geet et dann effektiv hei virun mam D07. Sidd gespaant. Mir si bëssen on fire am Splatoon 2. Ass et de Lux Booyah Projet deen eis bëssen ufuerdert? Ech weess et net, mir kucken et. Allez, maacht gutt, eng schéi Woch gewënscht, ass erëm Méinden. Bis nächst Kéier an ciao ciao.